Ekjran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to Ekjran. Dankscheen, daut du vondoag wada doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht. Un ekj hab hia vondoag wada toom tweeden Mol mienen Frint Frans Jansen. Welkom hia. Dankscheen, dankscheen. Soo, väajet Mol haud wie sea weinich von die selfst vetalt. Meist bloos von diene Elren, von diene Mama un Papa. Oba wie hauden een kjlien bät jehieet, daut du un diene Fru, jie hauden junt uk bekjieet. Un soo, om eemol een bät trigj to gonen, jie sent, du best en Belize jebuaren, nich soo? Belize jebuaren, jo. Diene Fru uk? Miene Fru es hia en Bolivien. Oh, best hia jebuaren, okay. Oba soo, jie sent beid hia oppjewossen von kjlien opp, junk opp, daut jie hia wieren. Un en eene Kolonie, wua väl Räajlen wieren, wua daut sea neiw wia. Un wua daut Evangelium nich kloa un dietlich utjelajcht wort. Soo, un aus du dicht bie biem Befrieen wieescht, dan bekjieed sikj dien Dad, nich soo? Dien Voda. Jo, jo, ekj un miene Fru sent, wie jinjen toop to School, wiels wie wonden en daut selwje Darp, see wia opp een Enj, ekj opp aundre Enj. Un de School en de Medd, un doa sent wie no School jegonen. Doa lieed ekj äa kjanen, von wan see 6 Joa wia, saj ekj, jo, Maun, daut es een Mejal, un dee bleef doa, daut ekj haud Gott doa werkjlich fa mie. Jo, dan wia wie opp en befrieden ons. Ea wie ons befrieden deeden, mien Dad kjeem dan toom Gloowen. See, wie hauden aun de 95, em August hauden wie Kjast. Un wan mien Dad toom Gloowen kjeem, dee kjeem, daut wia soo, daut läwendje Wota, daut 12 wia, dee Stekj kunnen nich bennen hoolen. Aus siene Kjinja daut wullen horchen ooda nich, hee vetald bloos. Daut, mie deed daut tooschluten, wiels ekj wia angst, ekj sach daut ekj wudd dan miene Novia velieren, wan ekj am wudd Jehia jäwen. Soo, dan schloot ekj mie doavon too, oba irjentwoo wia daut goanich too, wiels jewäakjt haud daut. Daut sach ekj emma lota. De Heilje Jeist haud aul aun die jeoabeit. Dee haud jeoabeit, jo. Daut, en dee Tiet, waut daut dan ekj toojeschloten wia, un ekj haud miene Novia, wan ekj äa fuat besieekjen, dan vetald ekj emma von dit, waut mien Dad mie vetalt haud. Oba to mien Dad wudd ekj mie nich bewäsen haben, daut ekj irjentwaut aunnämen deed, nä? Ekj wull nich äa velieren, daut wia de Hauptpunkt. Ekj hab dan soogoa romjefroacht, junge Mana, waut ekj vetruen kunn, sajen, aus daut wudd eene Mäajlichkjeit sennen, daut ekj äa wudd irjentwoo metnämen kjennen, veleicht sest wua Kjast haben ooda soo waut es daut. Un dee säden, no, du motst dit fast jestärkjt, du motst doa die deepen loten un dän Katechismus oppsajen un aul dit doonen, un dan kaust du Kjast haben. Soo, dan wia nich een Rom, dan hab wie daut soo daut to doonen. Un wie wieren noch nich een Moonat befriet, bat wie aule beid Jesus aunneemen. Daut haud jewäakjt, doaderch mien Dad to mie deed un ekj miene Novia. Oba nu, wan ekj aun denkj, ekj wist uk nich, waut fa eene Oabeit ekj doa to deeselwje Tiet to äa deed, nä? Daut du aul daut Evangelium aul jebrocht hast. Jo, ekj sie emma sea dankboa fa Gott, dee es emma wada fa opp aus eena, jo. Un soo scheen. Soo, een Hermano Pablo von Argentina, waut äwa kjeem, mien Dad besieekjen, dee wees mie un fruach, aus ekj wull veloaren, aus ekj wull jerat sennen, soo ekj wia mie doa eenich, dee holp mie em Jebäd, ekj neem doa Jesus aun bie miene Elren oppem Hoff. Miene Fru, dee deed lota daut bie John Bolmes, dee wond dan en Santa Cruz. Oba en dise Tweschentiet, wie de ieeschte meisten Joa wonden wie bie miene Schwieaelren. Un dan, mien Schwieavoda wia een Sinja enne Kjoakj, enne Kjoakj doa enne Jemeent. Un hee wia nuscht nich wieda wie no miene Elren komen, wiels mien Dad no sien Gootdenkjen no wia dee nich een feinet Läwen, nä? Oba mien Dad haud sikj bekjieet. Dan neem sikj daut ons rom. Doa wudd Bibelstund sennen, dän Sowes. Un dän Dach, krakjt dän Dach, wia mie een kjliena Tucks opp däm Uag jeschmolten von schliepen. Un ekj kunn doa jrod soo doa nich waut aun doonen. Un dan, ekj wist, miene Elren hauden dan Laken, toom em Uag laken, dan deed daut met betäuben. Un soo, dan kunn hee sikj dan selfst halpen. Soo, dan wia mien Excusa von mien Tucks. Ekj wudd soo aus miene Elren foaren, un miene Fründe, wua daut du sajchst, wie trigj kunnen. Daut wia de Excusa, wiels wie wisten, soo aus wudd de Bibelstund sennen, un doa wull wie sennen, nä? Un mien Schwiavoda es een Sinja en de Jemeindekjoakj, un hee Hee wond opp een Darp, wie opp aundre een, un en de Medd Darp es de Linie, wua hee mott rauf dreien, om no daut aundre Darp, wua see wudden foaren sennen, dän soo owes krakjt. Soo, dan deed hee noch schwind ne Fürbitte, hee fua dan opp daut aundre Darp, opp bie miene Elren oppem Hoff, dreid eemol rom, toom mol seenen, auf doa nich wäa wudd sennen von dee, waut doa ons wudden vedreien, soo aus see sajen, nich? Dee, waut doa daut Bibelkje aufhoolen. Wan hee doa wajch foat, hee haud dan kjeem aunjetroffen, soo dan wia aules normal. Mott ekj denkjen, dan hinjawäajes bejäajnen wie ons, oba hee bleef bloos biem Foaren un wie foaren uk han un lota jeit Bibelstund dan aun. Un haud eene scheene Tiet, oba mien Tux wia mie nich soo schwierich. Yes, un daut must wie oba nich, daut must wie plietsch hoolen, daut nich daut sajen, wie doa to Bibelstund, doa irjent soon Excusa, waut väajäwen säkjen, daut daut doa weinich Läajen wia, oba wie, daut feeld wie ons to de ieeschte Tiet dan met Gottes Wuat. Haud jie dan emma vesocht, dan soo foaken aus jie kunnen dan enne Bibelstund mettomoaken? Jo, daut wia aule Friedach soo, daut Bibelstund doa, un daut vesocht wie, wan wie irjentwoo läajen wullen, wie uk nich, nich? Uk nich dit sajen, jlikj wua wie doa han, wiels dan wudd et noch schlemma sennen. Un wie sochten dan emma soo waut aus daut soo. Un woo kjeem diene Fru dan toom Gloowen? De jrootschte, doa haud ekj äa daut vetalt, waut mien Dad mie vetald, waut mie soo to sajen dan nich aunjenäm wia, haud ekj äa daut vetalt, de Tiet, waut wie novios wieren. Nu, wan wie befriet wieren, ekj neem Jesus aun derch disen Pablo. Wan ekj dan no Hus fua, dan säd ekj äa daut, ekj haud Jesus aunjenomen un ekj feeld mie leeg. Un see wia sikj bloos eenich opp de Städ. See mucht daut uk. Wäa kunn ons doamet halpen? Un ekj kaun mie doa nich väl mea, wiels wie hauden kjeenmol jelieet äwa Lied bäden, jlikj to Gott räden, nuscht nich. Dan hab wie ons romjekjikjt un jedocht un, na jo, wie hauden Jumbo, mott ekj sajen, Leewa Chick fäaren. Eene von dee. Un mien Brooda Knall siene Fru wia en deselwje Loag. See, de Frues deeden toojlikj. Ekj un mien Brooda, wie beräden ons un wie fuaren met onse Frues toop no Santa Cruz, sochten ons John Bowmans opp un de Onkel haud noch krakjt werkjlich nich Tiet. Dee must rutfoaren nom Campo fa irjentwaut, oba dee funk doa aun un säd, ekj wull lota komen un bedeend ons soo un dee holp onse Frues noch mol doa Jesus aun. Wow, Halleluja. Sea scheen. Waut veendat en junt, aus jie dit erfoaren deeden met Gott, daut jie kunnen frie sennen von Sind, daut jie Sindenvejäwunk hauden? Daut Odmen wia leichta. Daut deed sea leicht. Un aules fua soo leicht. Dan wan uk Schwierichkjeiten wieren, nich soo? Oba nu kjenn wie de aunseenen toom leicht äwakomen. Waut verhäa see sajen, wia daut sach bloos jäajen, daut wia verbie en de Vejäwunk, well ekj een aundren Mensch met een vejäwendet Uag aunseenen, daut lieed wie sea bosich. Un uk ons selfst vejäwen. Un emma dise dree Lied, waut wie dan hauden kjanen jelieet, daut sent, wie haben ons Fundamento, dee en veschiedne Areas, waut dee aunjetaust haben, daut em eejnen Läwen, doa prooft to lieren, daut haft ons väl jeholpen. Oba en de Ehe kjanen lieren, un daut wie veschieden denkjen, de Maun denkjt opp Maun denkjen, de Fru opp Fru denkjen, un daut lieren, daut daut toop paussen kaun. Un onse Famielje kjeem, onse Kjinja, dree Kjinja hab wie, dee haben aule dree von bie äa noch kjlien Jesus aunjenomen. Un dee denkjt daut, un see weeten krakjt, woo daut jeworden es. Miene Fru wia dan opp de väle Tiet, mearere Joaren Sindachschoolliera es see jewast un haft äare eejne Kjinja aun de Sindachschool jeholpen, aundre Lied jeholpen. Sea scheen, sea scheen to hieren, woo doa soone Veendrunk kjemt. Un waut ekj noch too nieschierich sie, woo kjemt daut dan, daut jie dan ruttrakjen deeden ut de Kolonie? Jo, dee kjeem wie doa uk met groot. Miene Schwieaelren, dee leeten miene Fru een Stekj Launt. Un irjentwoo fua daut doaderch nich sea leicht en de Kolonie, wiels wie wieren toom Gloowen jekomen, oba wie trocken opp daut Launt nopp. Un mien Schwieavoda haud, jleew ekj, väl von ons jehieet, mea aus waut wie veleicht wisten. Oba anyways, hee kjeem un säd nu, aus daut soo wia, wie daut wullen vekjeepen. Wie wullen daut vekjeepen. Un dan säd hee daut, wan jie daut vekjeepen wellen, dan es daut wada ons. Dan säd ekj daut, dan wonen wie hia nu aul opp aundre Ieed, daut es dan nich ons, aus dee dan mol jesajcht haben. No, wan jie hia tofräd sent, dan es daut jun, wan jie vekjeepen wellen, dan es daut ons. No, säd ekj, ekj well opp miene eejne Ieed kluten wonen. Un dan, mien Dad haud dan aul daut Launt doa jekoft, wua wie nu wonen, un en Centro Shalom. Ekj koft dan aul bloos fuaz daut Stekjsje Launt, wua wie nu wonen, koft ekj dan von mien Dad. Un mien Schwiavoda deed daut vebeeden. Dee wull soogoa äare Dochta metnämen, wan see mol kjeem sajen, daut Launt, wie kunnen daut nich vekjeepen, daut wia dan wada äa. Dan fruach ekj am, aus ekj am mol kunn de Trüschien wiesen, waut wie unjaschräwen haben. No. Dan sajcht hee daut, du best sea brow, du best sea eefach, aulsoo waut daut sajcht, ekj haud nich Respakjt jäajen am. Un ekj säd am daut hia soo, wan wie mol bie junt wonen, doa wia jie Wieet fa aules. Ekj wia de Schekjbengel, hia soo sie ekj de Wieet. Un dan hia wia daut soo, dan soo, daut wia daut hia sajcht. Oba sea, finj ekj uk, wie sent ons nich eenich jeworden, ekj un mien Schwiavoda. Un dee, wäa ons daut Launt aufjeef, wia ons Schwiavoda. Okay. Un daut wia ons doll worden. Hee, wan wie aul doa wonen, wua wie nu wonen, dan kjeem hee han un bood aun un hee koft daut auf. Wow, sea fein. Gott haft daut aula jeleit. Daut es sea scheen, jo. Soo, un dan trock jie eefach dan doa rut un jie hauden aul een Kjint, aus jie doa rut trocken? Wie hauden een Kjint, wan wie doa rut trocken, jo. Un dan haud jie nohäa noch twee Stekj mea. See, dee hauden wie, jo. Sea scheen, Franz, mettodeelen, daut du hia, woo diene Jeschicht es. Hast du veleicht fa eene Persoon, waut veleicht uk enne Noot es, ooda waut doa jeit, veleicht een Wuat, waut du am metdeelen kaust? Jo, een wudd ekj noch uk metdeelen noch von, daut von miene Fru äare Kaunt. Äare Elren kjeemen mol to doa, wan de Kjinja kjlien wieren. Dee wieren dan vedeelt opp veschiedne Städen oppjewossen. See wia dan, miene Fru wia krakjt bie Lied, waut aul väl ella wieren, wan see dee mol hanneemen. Un see es emma soo auleen oppjewossen. Oba von äare Jeschwista, see wieren äare fief, doa es eena von jestorwen. De aundre läwen, oba wie kjennen met an vetalen, wan wie han foaren dee oppsieekjen, daut schauft. Oba mol eene Jemeenschoft ooda soo, jeit kjeenmol to han. Miene Fru sehnt sikj doa foaken no äare fleeschliche Jeschwista, oba daut es nich leicht doa. Oba wan, wiels Gott siene Sied doa es, Gott sien Wuat, Kjinja Gottes, Christen, dan feelt see sikj doa uk sea tus emma. Wan jant uk emma met eene ladje Städ es, soo es eena auleen, waut doa es. Soo, wan du eena best, waut tookjikjen deit hia, un veleicht jeit die daut soo, veleicht weetst du nich, nä, dien Ehepartner, auf dee wudd metkomen, wan du veleicht met lenja befriet best. Waut wie finjen doonen es daut de Radunk, daut spält nich enne Ehe, de Radunk, wan du die feelst, du die jeleit feelst von, daut Gott die roopen deit, dan sust du am tru sennen, am aunnämen, dan wan dien Ehepartner nich wudd metkomen, nich wudd vestonen kjennen. Un wan dien Ehepartner daut sikj doawäajen jefaulen lat, bie am ooda bie äa to wonen, sust du doa wonen bliewen. Un bäden, daut Gott een Dach wudd kjennen uk trakjen, oba nich trigjbliewen. De Ehe kaun ons nich opphoolen fa wadajebuaren woaren. Dee, waut ekj jrods vetalt hab, von ekj, miene Fru, Gott sei Dank, wie bekjieeden ons jlikj, toojlikj, veleicht eene Wäakj utenaunda, doa wia nich een Trubbel doavon. Opp väle Städen spält daut nenn, un well ekj die tookjikja Moot moaken, hool die nich trigj, wiels dien Ehepartner veleicht nich vestonen kaun. Sie Gott tru un nemm am aun, wan et uk enne Kolonie es, oba sieekj die Help, onen irjentwäm veachten, bloos Gott tru sennen. Daut es een jesunda Wunsch, waut ekj die jäwen wudd. Amen, amen. Välen Dank scheen, Franz. Wan dit Wuat die jeholpen haft vondoag, dan mucht ekj die froagen, daut metdeelen met soo väl Frind aus mäajlich. Veleicht en WhatsApp ooda en Facebook ooda saj, wua daut äwa Radio komen deit, wan du daut äwa Radio horchen deist. Waut daut Ziel doavon es, es daut wie daut Wuat Gottes vespreeden doonen. Un daut wie soone Jeschicht es, daut woo du kaust toom Gloowen komen, daut wie soo väl Menschen aus mäajlich dee sajen, wiels daut es waut de Bibel ons uk Moot moaken deit to doonen. Ekj mucht die Gottes Säajen wenschen, eenen scheenen Dach wenschen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.